ka soi to ka soi non ngai lo kha aya thu kali du lo chuan Jordan ale ka fanu hi kal sanang che ti tuarin min nek son lopa a pen son ngal midang mai za lek lo chuan a kalwa wa bok ava han na sain za na shelo lu tuk chungai san om ma ma zo kalom le Jordan bung somna ziek tu Floria laldan sangi oi rinte I hu vekania I thaim avahan na sa em vele elin miron buai puivat midang po chuan miron kal nei ngala customer nama wangin ka that thu kalo seivat in thlak la ho mai ro mon kalo shil mai don nia staff room ka pan tur churo puyan alo ti sup in thlasung viau mai la tuna chuan na po thokila ka ril ru ka pe thei don lo poi ka ti hle mai buina ka thlena in thlasung zet chuan ka ti chuaka ka taron chuak trun le ngal khatiang em in za lo na ka ton po ka ring ngai lo engtin nge khatiang em a huang taw ngam po ka shilowe a holutuk belin dai mi zia veni kha shathiam ro nui vur chunga ron ti chuan ka then ve sak ka in thlak lain Jordan a shilang che na salutuk ka pasal te ti vele moni za na shelo lutuk eli chuan ti mur ke ro ka za na chu thushan karil ruana em hian ka sia midang min soina chu ka tur thei mai khatiang te fak in za lo nai ro ka tong ti ngai na ka hriat lo wang te poni ma na min thong lutuk ma taxi la in ka howata in ka thlen chuan du ta lo te mial iwa ma ve ka lu ru ala lo ti chuan kanum bak lowa naikal lowa mi tilet pa in ka bek chu thut thlenga ka the thlatop that chezetin ka thuon ngala ka chaw tak zetani keini pokan buai lutuk lowa karon ho ma dai damdoi te ila ati zom zat chuan ka lu thingin ka thave mayang ka ti sep kong khara ron rik chuan du ta chu tho wata enge indu ati bulmuk chuan tunge ron kal ngai ven tumin ka thungil thut khom na lamaron pen nai mel ka mu chuan ka chawati zual voin chu ka mang sual nge hadik lo shim zok ni kani nen chuan kanin mel taran mai thuta cheu pa ngai tak chuan ka ti sep du ta ka bula aron thu ve ngal kani chuan uluk takin kanin chung chu en kuala in lo thang lian ta hle mai ka shelo lek cholom in la in nei nom sia min fakna ma ni se mela chuan min soi el na ni zok o mani avalom ve engin du te miela ka ti ve mai sofa thut pa in nimin lambo ruak kha thawak silova Jordan ala khan ke sa file mok mai nen kanin biak re manga in ka sia mi sang po kan nilowa tlom ni chu she hle ti atong kama alang reng mi sang kan nilo ti soilai chuan kanuya zalek Jordan in biak angai ni chu ke niloin ama case file ania ka ti ve mak ka tong kam ngi omzia chu ke pon ka sia ma se mamo an nei cho mi sang min ti lo chu hoi hom chu awaka ngai na ka shabik lo nang ma ni ne na nia thu boy kan nei chu baka ikazina nia ka fapa po unaw in ti boy te po za thlak shim atile mak kanui lui hak thung unaw mo zak lo hian Jordan nen soidun teu ki chuaning ma soitur ka nei lo kanaw kutin lo thla ka ni ma na keini chon case kan file hau silowa kative tlat chungai theilo ti hriat zatin rintluang tiang mai hian min lo chhon hau su aron ti that ami zia tak aron lang mai alom mi chefel tak anga om te ka ban sante case in nu do lo chuan ka fapa chunga enge thleng do ni shem in la pathian thu viawa edik khiali kopani lom ni in rem na chumin nei pui mai la ati ta fak mai maya tlom zok turin min la tong khum ang zoka ka fel vak lo ni don chu ka ti ve mak min za bi khleinem za vak na chan tur ka shabik lo ani ka kumala no pan wang nge tlom ni ka hre tlat chan hi ka shelo ani ra thei viau ti lo hian mu sit ni hi ka du thak lo
rong bol tu ang main nung chang ti thaderin hei lek po hingai dam theilo mo atiram mak rong bol tu kani hau lo ma se ka hlau ber chu ngol ve te biak phak lo le zurui ching te behlau em tu ni hi ka hlau ber te zinga mi ani chu tiang bokin mamo nei lai cholai na te em midang chal del rana inrem na siam tum mi po katilet ve sak sak kathu sewang chuan thinrim mai sen tron in a thalom larin tluang mai che hian local lo top tur kan ni enge ka ti thei lo enang che ti shrok chung chuan ding hluai na pension ngal abula mi pa ombe chu pasal ni in ka ria kapa bo rala than thut ni ba kha ka mu om kala shelo kania ro ka mu zeu min kalpel mi tu chu va hriat phet ka tum lem lo bok ka tho haka adu duin ron ti te se za puyom lutuk mi sang kan ni lo telati ta deu le ngal u naw ati lai phei ka chon ka nui shrep lo kha van ne in ti hle turani an chu rualin enge omzia in chunna kan ne mi kanawin naron ti sup tho hakin apa farnu nei chunani kha isha to lo mi apa boral point than thut ni an ron kalve kha kati chuan ngai tu le deuh wangin ka hredeu ruai kala te ema ka chiang lo anu te sei chu ka hre o ni tak singapore om lai khan an ron kalve anu nen po anin hil deuh tak khamo ati chuan ka envat enge an ron ti se chil deuh chuan ka ti chuak kanu le zel lo ti buenia hrenga tila chu phone atang point kain hau pui duang chu kanuron musit ngot thiang lo hrim engen in hau na bul ka hrelo ti supin taka ate ten ron zin kha pate te chung te na anin ngatani hmel zanin lama ron len an tum kha atia ni zan khan kanin betake thilpoi mo sei pui turan nei ni ome ka thil ton vela talangin kalo mang hil daya ate hi kanu nawani zanria kanei kham nu re lo te a an chordana ron langa ka thutna lampanin uluk zatin min en amit mengsi sapa chuan ruya nei le to ti ka hrengal kabularon thut thlak pa in I thaim aron ti chuan alam hoin thae tinge kalo ti le tha chu then sakin voina restaurant na belin dai ron kalti ka hrialom tlaya khaneng mai soi si lowa mindem o lek chuan ati ngut tlaya kanin biak khan engma ka soilo pangai takin ka bia shil kherpo ka tumlo nen eli monilo soi man ni engmani hleinem tungelo soile mana katihlak thohaka ka kuthum het salin chiang zetin minron ena boi nangma chawan ni ho ma chon lo turin ka du che in mi sia ain ang lo lu tu kan ni nen chuan engpon tingam atingut asoi ang chu ni ti voin khan ka hrato nuilet varvarin areng ka pasal la ti chenia fiam pa chuan ka ti deuh kher alama min pot nai sho ka min ku thlopin ani soi mai maya ka boilo a pasal ka ningai lowa ka ningai hek lawang isrem ati ngut min ku na nget zet chuan ka tho ti chamdon hialani ka tho chamdon min thate no pangaron chuakang baka tho cham lek chuan ka ti chuak nui ngor datin min thla dul deu ti hian omriang ati sup ka ngong zona atholum hama ka chung rila zale mer to thodep depin min thate inleng ka nei don ania lai o lek chuan ka tia min nam son deu pa chuan tu te mo mi pa mi ati ngut a o thik na lang chuan kanui ti zalutuk kanui hak ani nen kanin zue tang hian mi pa hrim atul fe ni lo chuan ka belo tila ka soidi khopang athik thu chiat zia churap thak takani ani mai thei apoi vakami ka fiam chak tlat larin tluang ati deuh shrok kamit ka ching sok kanin thut nai na samai si o thum nen amak vak kanu te ten ron sina an ron leng don alom ti hlakin min von na phel tumin ka tal deuh phat thodeuh hakin
mi pa chu ti lan ron pen lu rualin ka the chuak nga lang ati tak deuh deuh he pa tak hi chu ati le du tak tak mayang ka chang pe lo ka mel vak oi mal som kim i zak lo du le in leng te chu nei ve bokang chu nula sawathok lai ani kha elin kan bularon kalpa chuan ati hlak Jordan chu ner nokin kata chu tu ma trom pui ka du lo ti hmutin alama min pot nai nga zat amala kalo chum tai midang omlaya in nai vakom hi ka du lo mi sang ni lo ma se nula kalani tlat inu pui polani top lo kha elina ti le sham Jordana tongtuma anzu lai chuan kong khar ron riral ral kalo hongang kanaw ru matang ron chuakin ati chuan ka thu tha sok sok kanu te moin nai che talo thut khamoin ka shelo Jordana ka mel zok eli thu soi kha lung oi chi lo ti hriat zatin min mel ron a thu tum wo chu ama palian si anui sa thlak zok kanui deuh sun chu nar tum datin min mel kok kalo nui hak ru matanga kanaw ron tlan chuak chuan ate ti le ku ngal ate in pomkan mai tum chu lo rit phian sia kan nui hak e khai i rit to lu tu ka zo to lo chelom tiro ka kai mai ang che ti le kan thut na lama an ron in kai pheya kan lo pan vat ke mani zok ron kal tur kan nia in ron kal kher duwa ti pa chuan ka chipai ngal ivanula to ve hei paten min fiam pa ti chuan kanui hak an ruala ron kal patea ayu pashat tur chu i pathani kha mate kan ron kal chanania atia ka mu cha chu kalom hle mai hi ate hi Jordana chuan hei ka soi kha eli ti pa chuan kein mel hriat tira an mi paran hruai chuan min en du riaw hriat na ka nei le ngal asang view bok Jordana nen anin chen deuh reng ma se Jordana tak sa phiar fat mai chu tluk lo deuh baka upalam mani to nen atlang walai chuan pate chetak chu ni hau lawang ngoite i thian pa chu puming thana fapai ni mi lo mo pate na ron ti chuak deuh hlol Jordana chu ka en vata lo bungatin kanialom alo ti ve mai ka mu to chen ka shreng ani doctor ni takhamo Delhi ka kaltruma thlona chunga ka thok boilai min tranpui takha ka hai lek lek chelom pate chuan ron ti hluai arei to deuh emani keipon kalo hre to hleinem Jordana chuan alo ti ve mai patela chuan ngai san mel fe in en arui ti pon hre thawang ma se kabial pa ni hi ka chuang le zual tak zet thingpui kan lo lu mange kein elina ron ti ta ka chuan kalo ngai tu lo reng reng le khazir kalangai sia ke ruma kalu san don chau via po chuan ron tia in thil tur kan ron hon po kan ron keng phei ri lo naktuk lama ron len pa in lamai ula ate na ti chuan bungatin room lama pan ngal ate ke min honem boitin lo ti chuan biang pi zo in nang te chu chiang sa le khazir ngai lo mi ati zom zat ner nungin ngai thoe atini ania kan nui hak hlom wazirla zirzo iron kal lenga ati chuan bungatin room lama atlan ve ngal mai buka kan ron kal chan tak chui pa hiania ate na ron ti ta ka chuan alam ko hoiwat tumo pa mo Jordana omve chu soitim deuh ti ka hria ma se mi sang angin en lo se ka du engi soi omzia soiwat mai te ate en pa ka ti chuan a thohak an ron hruai pa la chuan mitlalek lekin min en zia le ngal hei hi pian na pa ni hi mate atile sup athu soi chu ka hre suale mani ka ti hialani soi mai tur po ka hrelo ka taksa tang treu chu Jordanan a hre thiam ani nge yang ka kutaron vuan vat ka mazon chia thu putar lampang chu ka en le a ka pa ti ta ka chuan in annalai kan nei hial hriat na ka nei ma se khang kum zong zong chunga min hrelo tu le min ngai sak lo tu ani na chala so na in ziak ni main ka hria i thu soi om zia ka hrelo ka o churi chang chang a te chu thohak hria ta chung te nen kan in bia
he tingot anau pang om khom chu fu berin kan hrelo ani ni san khan miron bi a nimin lama insul na felate in telani oma ipa hian an bul lama om turin alo du ve bok chenen mate inaute ho nen ani ten en kolanin huam veu bok nen in unau tan school kal that le na le thil dang zirna chan sani maya tiang ngot om hi fuin kan hrelo ani ati char chara hriata ati chukanau te pa ani athu sei chu hre sualila emo kamu mang ni se ka ti hialani oi lo zet chuan ka en tlok tlok engtin nge kan unau chung chang chu tiang thutluk nan lo siam ringot thei kanu naw ani tak meu mai ma se engtian a sign nge kanu le pa khan an tor song ka pa tui thar tu te kanu mo ta na pom ngai lo tu te son tun nuwa kanau te ron en kolan tumamo chuan ka pian na pa le zelpon hetiang hian mi hring hian zan hrelawang ti kalo ngai tu ngai lo ka ma thu mi pa chu ka en wangwanga ka mingi riem ka ti sap ka thin rim wange ko chuak ta chu khur lek lek chuta nui sukin ka fanui nialom ka hriang chu ilung oilo leang ti ka hrialom ma se inu ka kut chung lama ka phar chuak hluai ka nui zui hak azat wangero avani lo chiang tak em kamang anglu tuk nui za te poni ma na an vai mai chuan min en thapa kanau du ta mel hlau thong deuh chu ka hrathiam ani po hian ani telama om chu hlau ve hleang ti ka hria ma se engma chu tiang thil chu thleng lawang ka thok trek trek chung chu kanau thei ka en kol the ni ke ro in mel chu soilo I ming po ka hrelo I fanu mo khang kum chung zong zong khan fanui nei ti hrereng chungin enge anang ale khazirna ruala polem enge hriselna an ti in voi khatte po miron ngai venem ai iti hau lo fanu mo pa mo kanu in kan school kal thei nan thei to pa chu lai khan khoya ngeom ka school fee tur ril ru ha taka ngai tu lai khan hei te hi iron tiem ai iti hau lo kan nun kho chu nan zuwa zuara khongai dila thing thrit ngoi ngoi lai le thlasik khowat noi kan u naw min wa vai pui lai khan khonge ka pian na pa chu om khoya mai om lo mi thi ang mai ni re a email chu soilo iladam veni ti po ka hriat lo khan tu na ibula chengin kanaw te kalsan turin min hrilamo mi hring ni ngai chun zak ngoi ngoi turini ate nangpo engtin nge heng thu hi soi thei jok kanu tur na zong zong kamidang ai hra chiang turini padin munro puizia israelo ani kei chuan kanu na hian pa pakhat chia kanei chu chulal hriat ki mani ani chuan ai ai po min pe phalasin achung te tui thlar to khialin kanu nen po khan min tuam hlom pa hlut nei hra hlol lo ani a awin ka aw ka soi zo chu ka thlop phlop ka zoi naka ka trap khur ngar ngar bok tu ma trongpon tronglo an ngoi thap ka thin rim na le ka pian na pa ka mu huna ka soyang ka ti zong zong thin ka kaw chu puya ka thol hokang chu ti na kalain ka tho ipik tul tul ni mai hian ka hria patean o thian deuh khar kharin mate in unau tan inute na thatarin wang chawania ingai dan chu dik khop mai aron ti char char kanu tei po ain ni thlap thlap kan thu ngai chang lo ngai danin lo siam top chu dik lo khop mai chu wangani chu kani po lo huang tau em ni kanau in lung oi lo ti hriat fe in aron ti ve ngut boite soitur po ka hrelo khang kum chung zong zong khan ron pe pop tur chakani line ka ma thu mi pa chuan tra o lek lekin ron ti truak en po ken pe lo mi fel fam kim kani lo ka ma tang hian bo wat wat se ka du ber iti chuang hleinem ani lom ni inu puilei fa te nen in hlima indamani chuan chu bak ngai tu su kero kanu ai o in kanau te ka en kolang chu chu ka du berani bok katiram mak kadara jordanan min ku arana midang po ka mai za zolo min ko lo chuan ka khur chuak tak tak donin ka hria mate ingai dan tur ka hrathiam no pangchia inni to lowa nor lui chau ka tum lo in unau ti ngai nom du point ka hnial chuang lo ma se in ta na that karin wangani
Atein in ni deuh hlap hlaparon ti chuan soile tur chuang po ka hrelo Jordan a oma chuan ka hmai ka phum tlat ka mazon chia thu ka pa ti in chal mi hring hi ka mu pe thlot lo ni ber kamit sirin a mu churil runat mel takamin en ngoi chu ni chutianga min en phei chuan ka thin rim zual so in ka hria na tur ani lo khang kum chung zong ka om ve ti po hreloin anuna hmanga tu na min khongai thar thu tangai lo ka du hek lo an ho tur po chu ka thla liam pe lo atei po ka dem lek ka hria ta kanu kha na minglam po du lo ti hre chiang hle sia engtin nge khatiang ngai tu na te kharon put thei jok kanu ka ngai tu chu chuan ka tra chuak zuala kamit tuiron nam triam trapro boi I thol hok mayang Jordan a chuan ron ti sup engma soi thei hek lowi chuak lutukin ka trapta tunge oma tunge hriati ka ngai tu thei lo ka trap hom ani ber ka in lai nat hlua van duai bik le kalsan le du lo ka in ngai na chuan min tuam hlup ni mai hian ka hria nget takin Jordan an min ku a ka hnung jang chu dam zetina chul hliau du to ka tra nuwa min nam son dewin akut pha hlai zeta ka biang ton ron vuanin kamit tui chu kut zung pui ron suk pa chuan ibula ka om reng do na lom boi chak takin omro inaw tin nga nai ni ti hriala ka chak nai ni bok ka kalsan ve ngai lawang che ril rui maya ti chuan min hne ngoi ni tu ma ka mamo lo ka kianga ka u naw te Jordan ate nom phot chuan khovel po hian min hnung chon ma se ka hlau lawang ka hmuya dim te fo pin rapto so imit tuitla ka hmu hian helai hina venia tile supaka kutla kangin alung phuzona angata ka tra nui hak ka atiro pa ka ngoi thin khatuna ka ma arunin lan ta chenga kalu not bole sia ka ti chuak truak a mel kha kamit thla aron lang ngal kanu mel aron lang zom zata kamit tui bokaron nai le kuar hey minante iti thalutuk mase ipani na bo chung lo ti hriala abula cheng kher lo po in afanuin don tholom athu sei chu hrethiam se min ti hriat takin kamita min en karbok ka tho haka ni athi sen kani na bo chung hau lo mase tunari chuan ka pom mai theilo ani alama min potnai salin min ko beta ka hnung jang chul hliau pa in a harsa ti chu ka hrialom innor luisu engtik lai poini kut ka vuan tlatang ti supin ka chi pa a fop wang ka thla muangin ka ring tak zet hem ring hian min veng him tlat don ti ka chiang em ani jing lama chuan hna po ka kalpe lo eli bula kanom samlo thulo sei mai turin ka hrila kanaw te school kalvek nuwa sofa chuan zoi zetin kamu laldu ta hna akal bik lo ina kan panin kan om du na ni zana thil thleng ka kan soi chuak to lo hrim ngai tu lo top ka du ber nilengin kamu zoi nguai ni ber kong khar ron riral rala mu zoi nuang chung chuan dota hon sak mai te ka tho pe lo kanaw chauka chuka aw lang engin ron ti le dona kanaw achang zeta chuan tunge ron kal en tumin ka thu chuak kani le apasal chu thut khom na lampan chuan engma soi set lowin ka ma chia chuan an ron thu thar achazia hrim chu ka huat to ka tling vek ni mai hian ka hria ni zan lama inu te te nen in soidun to tho karinga no pang ho kan en kol tur chung changa khan ka trong ma mai na ron tingal zung nimina tang khan engkim hedik lo vel vek min met chaw hlua i hriat tho chuan kanaw te ka en kol thei zia le ka du dan chui hriat ka ring ka tilet ve mak aner nok kanaw ka bula ron thu ve ngala thil hi ahar sa zongin engmala su rin tluang itan le inaw te tan ani hi kan ti kot kan thlen kher hi angai lo ania atiram le mak mai chuan an du le kot chu thleng sela ka hlau ther te hleinem ka thina sa zaka atong kamin chal del ran te chuan ka thina tirim hlua in du ko ta chuan thlen da cheu ma se hei hi ro
kalaka tahi tu man kanau te hin la son don lo no pang chia an ni to lo du thlang then ni ba ka kanu nu te tui le thi sen man kha in rul the ni ngot lo chuan he kan in chung atang hian eng main khoi chelawang thinrim okhur dar dar chuan ka ti chuak tur kani in ti om ang lo khop mai kapa boral le vak vai kanom line dere po in min ngai sak nain tilang lo keini chuan ka u thazar hnuai om hi kan du ber puitling kan ni ve to angin ka soi ni chu kanaw in ron tiram mak rin tluang itana lom kan ti lalnun fel inu le pa khran sei chuak reng reng su kan buaina bul le baleng main shelo no pang main ni hi ipa khan kan rem ti lo chung khainu nu thloi fanei to khanei lo se tiang hian in re thei top nang rin tluang ipo ipian na pa ten ron lak chen tu mani lom ni u naw in ni na bo don chuang lo no pang hlang ringot heti om ringot chu thil ni dan tur poni lo school ten lu that le vek kan du sin ati muar muar oi lo lutuk chuan kamel ngot ngot ka thin rim lutuk chu ka khur chuak thei hial khang kum zong zong khan kan chung ta chu soi lo mel hriat en pomin en lo khan tu na taka ni le pi le pu te le pathaber ron nian tum chu mak zok hialani enge an ron tum ka rachia lo na in an du angot chuan engma thleng lawang ka pa ruang ni po ni lo athan thut ni bak po ron lor lo khan ke ni u naw thatna tur te lul hin ngai tu don lo boite phei chuan tu tengen ni po shelo ke ni u naw thum po hian ka pa than thut ne kan hmu bak kha ka pa lai na te kan hmungai to lo tila dik berang kholai min hmu po mel hriat lo enamin enin min kalpel top thin khania kan u nawin kha le chen kanin en kol to nang ni pui na chete po tel lo hian kanom thei kan ina tang hian chuak wat mai te u ka ti khur hlak hlak eng po ron ti ro no pang du thlang thei kan ni to in thil ti zong zong le min haider dan ngai tu phei chuan eng ma ron soingam turin ni lo kanaw in ron ti zom ve zat mai mai chu in ma khuwa ngai lo ila kan ron kal top lawang kot kan thlenga ni chuan nang ni no pang mai mai hetianga om kul veli dan hian a phal don lo ania larin tluang ka wa noi ni velo na chungin kanaw khana fanu ang tak takina mangai chea itana ron ti kan ni hi drugs addict ila kop kwal veinen mi pomlai an lati zuemani kholo re ulutuk ten mel zat chuan ati phiar phiara athu soi chu haider tum eng ang maila jordan mer zong tong kama chak chuak chuan min khei zak haider mai mai thei la ni heklo